Hali sa satong kapalibutan, bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon. Mid-week ngunyan, Miyerkules. Petsa 14 kan Mayo 2025. Aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria dahil makalingaw pasalamat lamang kay Mama Mary dahilan sa oral daw na intersesyon sa pagbuhay-buhay. May 5:15 na live novena. Madadangog po yan digdi sa DCGB. Kami po giraray binataon ng respeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia, kasabay dyan ang paggalaom na yaon na kita sa marahay na sitwasyon. May resulta na so maghapon tang pagpagal, pagtrabaho, diskarte, sakripisyo, hinguha asin iba pa. Sa paagian kampadagos niya tong panarig asin pagpasalamat sa mahal na amang Diyos. May nagmimerienda lamang dyan na nakaantabay. Paramdam kamo tabi. Or naghanda na kan pamanggihan. Bicol Target na sa indong na antabayanan na naglalaom na sasabayan nindo kami sagkod alas 5 an hapon. Sa paagian kan manlain-lain na informasyon na pinagtutukar niya to asin kay ribata ang Mega Force Patrol mahatod nin istorya. Chief Reporter Pading Jimmy dyan sa nakadistino Tercer Distrito Canalbay. Pading Jomar Bien and Kumparing Al Armario with Angel Mustasa, Joshua Bino, Karen Nicole Ala, Henry Mata sa Manibela. Sa Master Control, yaon dyan si Kumpadreng Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Yan sa Barangay Dapdap kan Legazpi, the home of Senyor Santo Cristo. Si Pading Naldan sa kuyang kapartner dyan, siya ang minalawaskan sa muyang boses sa radyo, region-wide. Sa newsroom yaon man dyan, si Angel Mustasa o kaya si Jen Matthew Baliran, Madam Shaleron, and yaon man dyan si Jasmine Baloloy.
Gabos na yan sa supervision as in direksyon ni News Director Mardila with Jimos Barrios, the same group. Nagsusururat po kan informasyon man sa DCGB News Online ang samuyang social media portal. Mantang sa IT, yaon dyan, Jerome Nico Martinez as in si John April Ostero. Iyo, tama ba? Buda si Kunyan Braille. Saro panaling ang kusong. Arabang tabang sa pagluwaskan boses mi sa asin samuyang sabi sa Camarinesor sa Naga, lalawgon. Pandok. Yan sa internet. Ako man po si Pio Fernandez. Good afternoon dyan sa mga paraantabay niya to si Sir Andy Marbella. Sarong tinapay da at tabi, buda tubig. Sobrang init. Uyon, ingat ka mo dyan Sir Andy yung tropa, pati yung nasa luwas. Dispeso na sa opisina. Stay hydrated. Grabe ang init ngunyan. Tinapay da buda tubig. Okay na yan, Sir Andy. Mas lalong mainit pa yan pag luminaog na yung transition period, yung pinagsabi tabaga kasubago, duman sa tingog kan Banwaan, yung pinag-apod na pag-ultanan kan pagsalida kan klima, hali sa tag-init, pasiring na sa medyo mapuro presko, mauran-uran, yan. Maray nga ni ngunyan taigwa pa ni diit na paros-paros, sabi ka ni Baduros. Yan, pag luminaw na itong transition, makambya na kan klima, mga sarong simana yan, may kabanga, maximum 2 simana, na plus na init talaga, plus na init, daing paros-paros. Kaya ingat-ingat tabi, stay hydrated. And kung daig masana ni mga lakawon, kita makalikay na daig magluwas. Yung trabaho ta dyan sa luwas. Sir Andy? Yung tropa dyan, paingat-ingat na lang. DCGB On the Spot Report. Aramon ta daw ang bulos kan informasyon ng genot dyan si kumpadreng Jimmy. Chief Jim, good afternoon. Yes, salamat padi. May nitong talaga. Sa mga dagdag niya tong bareta, nagkukulang na ngunyan ni na espasyo sa mga compound ni na mga eskwelahan publikas na pwedeng mabugtakanin mga pasilidad para sa recreation arukan na mga panahon. May lugar ang compound ni na yung mga eskwelahan, may siso, may swing, slide, asin iba pa, kung saan ini ang kinagigiliwan kan mga aki kaito maski mga hobines. Ngunyan, ang mga eskwelahan, wala na kayo ni. Yun. Bilang resulta, ang mga aki ngunyan, kulang ang mga physical na aktibidades. Anas na sa napagkusik ko, kuwit kan mga cellphone. Ngunyan, katatapos pasanakan na eleksyon, diba labang maging giya ini, pasado sa mga pakipaghuro niya to sa mga magurang, na may program no kan kada LGU na iguanin araw kay ni na mga pasilidad, parte na siguro, kan tradisyon na libanganin mga kaakian, maging sa pamilya, inaama kairiba mga aki, nagkakarawat sa araw kay ning pasilidad, nakakadevelop panin banding sa pamilya. Sa paglilibot kan DCGB News, nakahiling ako ka ni Tabi Bade, uyan dyan sa Sawangan Park. Sawangan Park, yan. Pwede kan nati rinanita, siso, swing, raraut na, narakla, peligroso na. Kalawag ang kalaban mananggad kaan. Pero sa ibang lugar, pasiring digdi sa 30s, wara ako ni nahiling na nin arog kaya na mga pasilidad sabi ba de. Sa ngunyan, anong nangyari? So may kaya, may pambayad, mapadaplos, mataog sa gym. Ma-gym na sana.
Wala ka na. Tradition bagang kuan ini recreation facility panahon ka ito. Mhm. O diyan nagpapadro-daraplos ang mga aki nagkakaurugma sa pagkarawat-kawat sa arog ka na pasilidad Mhm. na pinagpatirindugkan gobyerno. Ngunyan, maski sa gobyerno, rilingaw na gayud ini. Mhm. Yan tabi pa din mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Naramdaman mo, kumpadre, ka ito, so, anong lugar? Sa Vietnam yata ito. Dahil kayo nagdani News Director Edwin Duman sa park, na arog ka yan. Kung ngayon pa si Pading Jimmy. Dahil kayo nagdaka ito. Sa ito nila dinara ko sa Masaguso. Sabi pa niya, duman niya kita sa Masagos. Iga ka ang duman ang pagkaaga. Dahil ka ito ang pagkaaga. Ay, dahil kairibata ka ito baga si Tuyang yata. Ito ano? Si DJ Dahil ko Tuyang. nagkalaog duman. Dahil mo Tabangan nag-arabanti ka mo ako, nag-liko ako sa, nagganap akong CR. Sa Masagos. Masagos ako. Duman ako nakahiling na pag nag-ihi ka, pag tama na duman sa Nidoro, nag-igong musik. Minatanog. Oo, enjoy talaga. Duman ako na-entertain na maraya. Kaya ako, kamo ba, nagkabanting maraya, rayon pa din na rumanin daw. Kaya na ako, tapos balik na ako sa bus, tapos kikilingan ko sa nasubas. Anabutan ko naman si Direktor, para pagpaprailing po na, hali ka nga dyan sa Masagos. Uy, antabi pa din. Ano kayo to? Iyo. Wala na kita ka, nakakakuan man, nakakamiss man anarog kayo itong mga panahon. Ito, kanduman ba kayo ito sa Vietnam? Ang pagkaaga, pano yan, nin manlain-lain na tawo, aki, may edad na, tama pa. Gabos nag-ehersisyo duman, kumpadre. Entertaining baga. May swing, may itong parang sa gym baga na mga pwede mong gamiton. Yan. Mga Tapos may slide baga, masakat ka, tapos may slide ka naman pababa. maparusdos ka. Oo, kaya tama maninin ng mga switch sa tuya kan mga magkamagurangan na abutan na ninda narog kay ay inabutan ko na ini Mhm. na challenge ni sa mga bagong mga ilihidungon yan Mhm. sa mga legislasyon sa mga baguhan pa sa na mag-legislar lang mag-isip lamang na sumakakatabang tayo man gabos na makakapaglaog sa gym mahal bagang paglaog dyan. Iyo. Yan tabi pa din, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy, hali dyan sa imong location. DCGB On the Spot Report. Yan, maray na hapon kay Don Ramon Regino. Sa tuyang retirado na Vice Provincial Engineer. Yan. Si Don Ramon Regino. Nakaantabay gyud si Papa Mon. Sa inang lakaw ni dungon yan. Kaibanan mo so amigo ta. So amigo tang si Sir Ray. Yan. Bakong Papa Mon, ano so istorya ko sa imo? Sa Indo, bakong tama so nangyari duman sa ligaw? Iyon na baga so resultado. Nahiling nakananin do. Yan, Papa Mon Regino, Diyos marhay na hapon man tabi sa imo kung nakamonitor ka. May istorya pa kita sa luwas. DCGB On the Spot Report. Diyan kita sa location ni Angel Mustaza. Angel, marhay na hapon. What's happening? Maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon ko yung mga paraan sabay sa mga dagdag tanga para ta. Naging matrayong po ang implementasyon na offline na biyaheng ayos sa ining synchronized national and local election 2025 kan Coast Guard District people po kan Mayon Rade sa Good Tresa District 25. Ini an assessment kan ahensya sa pangalat ni Commodore Ivan Roldan kung sa imura din mga na-registrong problema sa ano man ang mga pantalan sa rehiyon at pinagsalbado ang mga biyeheros na nagili sa panahon ka na Piriliana. Basado sa datos ng TCG Bicol, uminabol sa 57,063 na pasaheros ang mga nagliwas sa rehiyon at pinasa 36,237 naman ang mga inbound passengers sa itong mga nag-arabot at gamit ang 109 motor bangka,
sisentang vessel asin 297 nga mga roro. Kabilugan na 549 na mga tanod baybayin at hanggang na i-deploy sa mga iba-ibang strategikong lokasyon asin nagtabang sa Commission on Elections sa pagtransportar man kan mga election paraphernalias. Kaibahan pa rin si Sir Pio ang sa hanggang speakers reaction na group na nagkunduktan ng regular na maritime patrol, vessel inspection asin na monitoring sa mga probinsya kan Masbate, Albay asin Catanduanes. Pinasalamatan kan Coast Guard District Bicol ang kooperasyon kan publiko tangani nga mas siguro ang salbadong pagbiyahe. And at the same time, siguro mainda na magpapadagos sila sa pagsusubsan sa indang mandato na bantayan ang area of responsibility sa Bicol region, particular na itong katubigan. Yan po, Sir Pio, ang mga resulta nga para sa hali sa luwas. Angel Mustazar, Salamat man, Angel, sa istorya hali dyan sa Philippine Coast Guard Bicol. DZGB On the Spot Report. Yan, di daro-diretso na tabi kita kan programa ngunyan na pagkahapon digdi po sa Bicol Target. O diyan padingnag sa Catanduanes nagkamurundo so mayoriya iguanin naugma pero dakol kitang nakuko ang reactions, mixed reactions pero kadaklan na nakakaabot sa to is namundo sinda tayo nga ni anbaga so pagkadaog kan magtugang na kuwa padingnal yan trademark kang magtugang naan Gobernador Boboy buda ining si Boste kuwa na ang pagtabang day kalamang sa yumahan yaon dyan ang personal nindang espuersos imaging so paggamit kan sa indang puder asin influensya para sa tama na pagtabang nagkukunyan-ngunyan ang tao dyan sa what happened ngaya dyan sa Catanduanes nata ngaya taarugaan nang nangyari iyan nang nakukuha niya sabi ko inda tabi inda kamo sabi ko an makaka-easy dyan pero one thing na talagang iidawon dyan itong so bukas na pirmi ang puso kaya na mga kuwa sa pagtabang pag-akomodar sa anuman na kumbaga iriran ni na kaya manindang resolveran tabi sa gadan pagtransportar ning gadan hali digdi sa mainland pabalyod dyan pasyente hali dyan na darahon digdi pabulong gabos tabi in their capacity either as officials, elected officials and yung personal capacity ninda na may paabot ang solusyon dyan sa oras nin pangangaipo katikapuhan kan mga namamanuaan tabi so yan one thing for sure ang iidawon asin hahanapon kan mga tawo with the advent na iyo nga ni ibagaan na salidahan so sa indang administrasyon kan panibagong nang makaput kan renda di gobyerno dyan renda di politika sa probinsya nin Catanduanes natuod pa yan na sa totoo lang hundreds of them ang nagrarani bagaman dain natabangan to the full extent kay itong so bilog na pangangaipo igwa lamang ni na itatao na espuersos igwang na itatao na pangsugpon o kung ano paman igwang na itataong serbisyo using the authority kan opisina kan gobernador kan vice gobernador maging itong supaggamit kan authority yan as in influensya sa tama para matabangan ang mga nangangaipod dyan sa Catanduanes. That's one thing na talagang hahanapon politics aside iyan ang trademark na nila sa 15 years ni Governor Boboy Kuwa dyan sa Catanduanes. Iyan ang sa indang nagimata nakatudan na yaon dyan. There are so many flaws and defects sa pagpadalagan man kan renda di gobyerno ninda pero there's no one who is perfect bagatabi sa pa man istorya politika because pag politika baga dumb if you do, dumb if you don't.
tabi. Yan. So, mahiling taan tabi kung ano ang resulta ta nakunya sa tao, paano na tabi sa inmaduman kung ano. Well, sabi ko sa inda, kamuon magkasimbag ka dyan, and kamuon magkakapag-atid-atid. What happened, tabi niya nga arugaan ang nangyari. Despite ito bagang so, yan ba, open sabi tanang na ikukonektar ang tao sa gobyerno, yung tao nakakarami sa gobyerno, yaon yung connect sa oras kan pa nga ipuyaon dyan, ang magtugang naan yung gobernador, busy gobernador, pero sabi ko, that question is a $1 billion question, and sabi ko, siguro nga pita panahon, you will know the answers. Taka mo niya ko nasa ground dyan, At gabos inda, kumbaga natulala pa, what happened? Anong nangyari? Iyan po tabi. So, para saan may papaabot ko dyan sa inyo sa katanduan, sa harapot, ano nga yung papapiyo? Ano nakaabot sa inyong impormasyon na tataarog ka ini? Digdi nga sa lugar mi, makusog nga siya. Makusog nga magtugang naan sa Virac and sa ibang mga munisipyo. Makusog nga si Boste digdi. Tabi. So, pero sabi ko, that's election. Sabi baga nga ni Itay Nando Gonzales Canligao, kan hinapot kasubago niya to sa programang Tingog kan Bano, what's your take? Kan pagkadaog ni Congressman Didi Nacabredo, mag-alyado bagang padignal, sabi baga ni Mayor Itay Nando, well, that's election. Kung ano nga yung yaon dyan na resultado, irespeto ta. Yan ang sabi ni Mayor Itay Nando. Not unless nga na iguning very, very blatant talaga o kumbagang hilingon man na talagang naging diferensya o kung ano pa man na defekto. Pero sabi ni Itay Nando, irespeto. Yan. Kaya sabi man ni Governor Boboy, takaso nakaaging bang, inakaroon ko man. Kuan sa ngay kami, paano yung ngayayan ang kuan kan tao, di paano ngayakaan? Di, sige po. Diyan sa mga katanduan, yan po muna, sagkod sa na dyan, ang sa tuya man na maisishare na impormasyon manungod sa siring na bagay. Anong advice mo, Pading Nald, sa ibong una o si Pading Jomar? Di sige, ilaw ta si Compadreng Jomar, hali dyan sa Primer Distrito kan Albay. DZGB On the Spot Report. Ano daw ang darang impormasyon? Kumpadreng Jomar, maray na hapon tabi. Salamat Pading Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Tig-obserbaran ko Pading Pio ang kapalibutan. Magpumpakan bisperas kan eleksyon. Pero dako lang man talagang tabang ang eleksyon. Nata ito. Kasi garo fiesta mood. Sagkod gunyan? Ang mahilig mo digdi sa syudad kan tabako. Ang tabako kaya Pading Pio ay yung ang sentro kan komersyo sa First District. Maliban sa Santo Domingo, Taligas, Pisenga. So, digdi sa tabako, kung may mga pangangaipo ka, barakalon o ano pa man, digdi ang dalagan mo, maski kaya sa kataraning na banwa. Bispiras pa inikan eleksyon, nari paro sa pagdakol kan tao. Day pa naghuhubas? Roger, kang aldaw kang eleksyon Lunes, pagka-kaon sa udto, gulpi na. Mas grabe kasod Sus Mario. Grabe sa traffic. Grabe ang tao. Dai pa nanggad nagkukul pa sundong niyan. Isus yaon pa so mga tricycle na may karagang sofa, Durabox, washing machine. Iyo pa sa suday sukan kasuod bagada sinda nagkaara mo doon. Autobus stock digdi. Naka-interview ka dyan ng mga appliance store? Oo, nagpakuha sinda sa inda mga bodega. Kinulang na ning kunyan, inventaryo. Roger, pati sa mga tindahan kan cellphone, ubos. Igwang mga brand na suburo barato sa nabaga, ubos mga na. 4 milyon, mga 5 milyon, 6 mil. Ako nag-aanap kaya ako dir sinda sa indang mga mga branches. Simot-simot. Talaga. Pero nahiling niya ito mga maugma, ilingon mo pa din,
pira ng aldaw, na kumbaga nadirigdi sa sentro kan tabako, bilog na pamilya, kaya diba mga saradik na aki? Yan. Naugma sinda. Naugma. Oho. Naugma, ipigpapasyar, ipigpakaon sa mga aki duman sa dahil man baga nila nakakaunan sa mga ordinaryong aldaw. Iyo. Sa mga aki na kada espesyal na okasyon sana ngayon nakakata na kainin. Ngunyan, ipigpapasyar digdi, pira ng aldaw ini. Isus talaga. Actually, huninganin nga niyan ako sa plaza kan tabako. Ano yung puro paramilya? Jesus. Nagpupuro para share kay Ribanaki. Puro may pagkaon. Roger. Yan. Ang saro lang sana paro pa niligdays. Primero naging problema sa traffic. Grabing traffic, grabing tao sa ng mga pedestrian. Iyo. Ang ikadua pa ding piyo, Oho. halos dahil kang makaunan, Puro puno. apuera kang pano, Ubos na. so iba na ba kung pano, sarado, kada nagralaog sa kusinero. Na, kuan man, na makalman, buda na masyar. Roger Ronat. Aber daw, interview daw dyan pading kung igwa kang makataning kung iyo pan sa produkto. O so ko yan. So natada pa. Kan taipit. Sige daw. Urog basinda. Ama po daw, garo magagum ini. Aber, sige daw. Ayun pa daw. Aha. Perti ta pamilya. Malay na hapon po sa radyo ako sa DCGB. Oho. Mga nagpasyar ka mo, mga nagasayin ka mo. Santo Domingo tayo. Sa Domingo, tantos ka digdi. Nagkala tabi kang kang sa Baspaw, kayo ni. Igapit ko pa Laguna. Naguli ka mo digdi, naguli siya dahil eleksyon. Ako po naguli, nag-iba lang siya. Okay. So nag-aalat ng kan ano ini Bus. biyahe. Oho. Naguruli sa Santo Domingo pa sinda pa de naguli ta nag-eleksyon. Yan. Nakakuha man lamang kamo. Grabe mo. Deng pepit naman, deng pepit Santo Domingo. Abo na magdarap pa rin. Salamat. No? Ano ito? Mabalik na sa Manila. Mabilta. Digdi naglunad. Yan. Dahil ako nagtabo niya ang saro digdi. Kasi magumay na kaulay akong amigo ko na so may sadiri ni so nagkukurkontrata baga kay Ansay so labor sa mga patrabaho. Yan. Kan deng nagralaw kang eleksyon. Tapos siyempre maboto. Kasod man, so naglaog, garo da mga 25% sa nakantawo niya. Ngunyan, naka 50% man, kapag so naglaog. Pigapot niya so katiwala niya, tampagarog kayo ni, na Miyerkules, ang pasuldo bagakan, so mga simanal, simanal lang sila. Pag Miyerkules ngayon, gabos na ngayon mabarali. Ngunya. Kada Miyerkules baga, pigapot niya da so, sige na, putan na, kasabag mo to, pigapot niya na, listahan na diya sa mabarali, tangan, makadispono lang itang kwartang itaw sa hindi pabali. Dahil man niya buski mabali, makwartahong pa dating da. Daing bali. Kinagbali. Ang pagkunto kaya Sergio Mar, na Miyerkules, iparelista ko na, ipakuha ko na sa katiwala ko. Sige, relista na diyan sa mabali kung pira. Padaranta ng kwarta para pag-urulian mo niya na po, may bitbit siyang kwarta sa pamilya. Iyo. Zero pa din, kinagbali. Puro paldo sila. Bali, paldo kami. Roger, ang sarupang reparo tarik din namang problema man girari, maski nga ni mabintahon pa din mga tindahan, mga kaunan, namang problema sinda. Ang problema ninda ko nga daw, pang-uli sa 1,000. Pang-sinsilyo. Puro na sa 1,000 ngayon, Jo. Maski doon sa fast food chains, maski sa fast food, sige sana sindang pakarga, duman sa tagabos na pigubayad, 1,000. Matindi. Ano talaga, ano? Pero really kong talingan, dako lang baga, biglang nag-usbog sa ekonomiya. Correct. Nag-circular ang kwarta. Yan. Minusbog sa sipon mong mga bintakan, mga tindahan na ini. Yan. Sinasabi ko. Bihira nga ni magkabara lang sa ordinaryong aldaw, tapos bigla sa mga supply nito nagkakaurobos. Yan. O ditong ibinakal na ito, i-investment to, matalubo, may pangsweldo sinda.
Roger, bako. nag-ikot sa kwarta. Yeah. Kuminirikot. Nahukad sa kwarta. Dakulo ng mga pamilya na so, pigpupuro pangarap sa nanap, nagtitipon-tipon, makabakal man lamang ngayon kita kainin. Biglang nagkabarakal. Instant pang. Oo. Talaga naman. Makabakal man lamang ngayon kita kay mga electric panta, grabing alingahot. Makabakal. Automatic. Pizza 12 pa sana. Oo. Aldaw ka na eleksyon, no, marakal na. Kargada duman sa tricycle. Oo. Jura May box. supa. May Sundan supa. kong supa. Nakaya ba yung tricycle ito? Iyan pa din ang sistema. O, Dakulong ki nakabakal. O so tricycle Pero driver, mga- ugmahon ta, babayadan ito. Opo, yun. Arkilado. Arkilado. Arkilado na. Arkilado siya. So tricycle Oo, driver. arkilado. Kaya lang, katong supermerong aldaw, ano yan, Lunes, budak kasudma, problema man talaga, sulunod ang kaypon mong arkilahon. Yan. Taday man nagkarayod sa ibang para padyak, nagkarayod sa ibang para tricycle. Paldo sinda. Roger on that. So iba, ang kay iba, imbis na magkayod, so tricycle linda, andar-dara, subilog na pamilya. Yan. Puro pasir man lamang. Roger on that. Yan, oo. Sundong mo niya na aldaw, nakakailing kita pa rin piyok yung mga open bagang sutrak. Bako man ang karga, ano ini, o yan na sa mga gravel insan, bako. Oho. Ang karga, puro tao, may mga salbabida. Jesus, kung mauting, ano-ano, kaldero. Roger. So ito sa mga tao kan mga nanggarana. Kumpadring Jomar, daog kun isipon ang impact kan paggastos kang kwarta kung Christmas. Daog pa di. Daog. Christmas pa di. Aldaw mismo sa nakan Pasko. Yes. Buda so intensity kan tabo buda so pipa makal buda benta mas daog so Christmas. Oo. Ang ano talaga. kaya pa di, ang pag Pasko, amayaling mo dyan na nag-grocery, so panghanda nila sa Pasko. Yan. Ito lang talaga ang mabenta. Pagkatapos kang Pasko, dahil na manabenta. Yan. Hindi, bako lang pagkaon ng pigbabarakal. Pati Mga appliance. goods. Oo. Uy, cellphone appliance. Roger on that. Talagang daog so Pasko. Oo. Di bata. Yun na nga di sa pigsasabi, ano daw lamang na kung sa Disyembre araw, makain ang panahon. Yan. Sa SK, budak barangay eleksyon. Ang pinagkaturo, daro na pa na sa mga barangay captain. Yeah. Ay, diyan sa 4,000. Sus Maria. 10,000, 12,000. 12,000. Pero lang mo pa diya, kung magagong ka mo, makaro, sibi ka kay 12,000. Ay, tranquilo. Magagong ka mo, 24,000 ba ka? 24,000. Tranquilo. Ano mababakal mo sa 24,000? Oo. Gulpiho nun. Unya kung apat ka mong butantes. Siyempre, dahil man, halimbawa, ang aki mo, dahil mo man pwede ko ang gabos. Dahil kung Kung apat na butantes ka mo duman. Ang di ba Ay. titao yan gabos. Titawan gabos. Roger, halimbawa, 4 sa 12, di 48. Yan. Nya kung sa sarong kandidato, 48,000. Nya kung sa ibong tumao pa man tig 12,000 man. Oh. Ay, di 88. Uy, mga totoo yan. Igong mga nangyaring araw kaan. Ibong-ibong. Actually, paligpiyo, kung nilingon mo, ibong-ibong talaga because both parties nakaulay ko before election, ang budgetan nila 70% can registered voters. So target ninda. Yan. Di, tinawan kan sarong kandidato, so 70% kan butante sa sarong lugar. Correct. Tinawan man kang kalaban, so 70% man sa kaparehong lugar. Yan. So 40% nakadoble, ibong-ibong. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Takong nagtinawan, halimbawa, 70%, sa 10 tinawan sa 7 tao, so sa balyo, sa 10 man tinawan sa 7. Ano May apat na nakadoble. Nakadoble. Totoo yan. Sinasabi ko sa iyo. Wala to yan. Matindi. Matindi ini yung nangyari. Roger on that. Kaya lang, dahil man talaga na, na-realize itong so, pagsasabi kong 40% nakadoble. Kasi iba, nawaltak na hulog sa bulsa kan nag-distribuyer. Yun na ito. Gari nga nahulog. Digdi sa ay na daw nga yan. Nahulog. Nakalistaman niya ito sa balyo? Dahil tanang ito tawan? Raso na ito. Ayaw ka ba nga sa balyo?
Ay, nangayakap sus ako. Oo. Oto ka duman ki kagawad, nagkobra ka na duman sa balyo. Saka. Magid ka tamo. Ay na. Tapos, so leader, uto na may kahuron ng arkitekto. Maparedesign na kan harong. Nakapadeliver na nga ni Tolos ki Kabilya. Kabilya. Duman sa ligaw pa di Domingo pa purpasyan ako, may tropa sa Rosyat sa kan. Munan mikan mag alas 4 an hapon, nagaparakpakan sa kalye. Parakpakan sa kalye. Tayo. Oh. Anong kariribukan? Di tiridog kami. Oh, ito pala doon sa aming amigo. May arkilado ng tricy. Paano na? May Durabox, may sopa. Ay, mas magagawin. Sige, subo mo, may yay! May mga bit-bit pa signagkuan. May mga bit-bit pa nga na ini. So, ekobag, paano? Isus ba yun? Parakpakan sa barangay. Nakawala to ngayon talaga ito. Left and right. Magagom na. Left and right pa. Magagawin, ito suka, inoti pa, na duminisplay kang produkto kanila. Parakpakan sa milog naman. Isus na kaulugbahan. Magtanag-agi naman sa iskinito. Oh, mabuhay. Pero in fairness, para sa kuya, sabi ko, yun nga, so, entrada ko kasubago, nakulang tabang Iyo, sa mga nagtitiyos itong kwarta. Roger to data. Sana, so binuruto ninda, Yeah. tinabangan sindang medyo makalipot sa pagtiyos sa daw kang eleksyon, sana dahil sinda patiyoson sa laog kang tulong taon. Yan. Yan pa din mga informasyon. May gusto ko kung tawang kay analysis tigis. Pagpunuron mi kan sa ibang mga politiko kung ano ang mangyayari sa first district na ang kongresista bakong kaapil kan sa Committee on Appropriations o kan grupo duman sa sanggunian magkaigwa daw kidakulang pundo ang first district kan Albay. So, kongresista ko niya, si Mayor Crisel, kongresista, Tapos, kung kaapil kan, administrasyon Sa? na iyo manan may control kan Committee on Appropriations sa garo baga kaya medyo diretso ta kilit pa rin. Digdi sa first district ang mga mayor digdi na yung problema ta kaapil ang kongresista. Aro ginikan so pig diskute pig istorya kasabago ni paring Jimmy sitwasyon sa third district sutubo susurog po. Ang pwede ko ta magkayuki problema si Mayor Ray Bragaes kan tabako siyang kaapil ni Congressman elect Crisel pero kaapil man siya kan ako Bicol diretso man karay ang bulos tubo de siyempre kaapil so limang mga alkalde kan kongresista kaapil kan ako Bicol so mayor kan tabako. So, ano hindi tayong problema? Kundi ang apot ngunyan, dahil lang ka opposition si mayor and magiging congresswoman Crisel Agman Luistro, magbenepisyo daw kidakula ang first district, kali sa kongresista, tapos si kongresista, kalabang kang administrasyon. Yan ang sinasabi. Dahil daw ipito ng pundo, Yan. na ibababa digdi. Iyan ang question. Roger. Sige. Iyan ang report. Jomar Bian, DZTV. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Yan, makonsuelo ni Historiano. Sabi man ni Technical Emeritus. Yan. Manny Totanes. Papa Ping, an ibangani kaan, pipabakal ang pamilya. Vote for sale. Dain na ang maboto, more than 10,000 ang nako. Ay, bagataw yan. Ay, nako. Mr. Pio, dakol man nagpila sa mekaniko sa motor. Dakol nagbarakal accessories, pati helmet, bago. Sugoma, bago. Impact kan election daw. Sinasabi ko sa daog talaga sa Christmas pa ding dadanaw. Daog sa Christmas. Ay, nako. Di sige, hanap buhay na muna kita. Maboltaan programa oras alas 4:48. An oras hatod sa Indukal. Lemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa. A perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Lagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello ka-Jims! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jims Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jims Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jims Coffee Mix. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Lagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jims Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan. Immune system na
ma-enhance. Ganyan ang Jim's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa.
halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Hoy, yun, di pa no lamang kaan. Mapaaram na muna kita para mientras gunya ng Miyerkules. Sa pangaran kan Mega Force Patrol, Padignal Baldo sa main control, taod-taod si Tata Nems Flora sa newsroom, yaon dyan si Jen, and then si Sha, and then tropa sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Good afternoon. Salamat po. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digdi na